ሰላም ሰላም ውድ ቤተሰቦች እንደምን ቆያችሁ? እንዴት ናችሁ? ስራ፣ ጤና፣ ቆይታ ሁሉ ሰላም? እግዚአብሔር ይመስገን። እኔ ጋር ሁሉም ሰላም ነው። ሁሉም ነገር መልካም ነው። ጌታ ስም ይባረክ። አለው አላችሁ እንኳን ኖራችሁ እያልኩ መጥቻለሁ። ዛሬ ደግሞ ለየት ባለ መልክ ቅድም ባርች የሺን ወደ ቤተሰቦቹ ጋር እየሸኘ ነበረ እና የሺ ወደ ቤተሰቦቿ ጋር መሄዷ ይህን ደግሞ ለሰርግ ደግሞ ዝግጅት ቤተሰቦች የሚመጣ እንግዶች ለመቀበል እዛ ጋር መሄዱ አስፈላጊ ነው፣ ጥሩ ነው። ያው እንግዲህ ayaba gidikko betesebeekka giigissokkona ደግሞ baayyo yiya imatta bantta son koyro eta son mokettiyo gishshataassi ያው imattaa mokkana gishshawu boosu giyoogaa yaw hegee erettaba. እና giigissanaassi keetta gidduwa giigissanaassi koshshiya baaso asaassi kunttanaassi እና so asaara zorettanaassi one yeddidoogee keehippe lo''o እና akka biidoogee lo''o. Shin yesho ammanttaydda duukku baariich. Yesho ne yeddennan aggiyakko lo''o. Tawu sigaatee dees. Yesho ne yeddenna. Yesha qofaa ha''i gilbixxi oottane laammaa goosu. Isi xalahe i ayba i ayba xalahe inddiyakkonne gilbixxi ootta laammaa goosu. Yaatiyo gishshataassi yesha beennan aggiyakko lo''o shin qa yesha beennan xayikko nenaara biya imattaa yan qassi yawu iigaadan oottidi gaxariya asaynne kataman de'iya asay issuwa gidenna. Hinna asay xeellees gaada qoppikke. Hinna a biyogee lo''o. Imattaa neegaa mokkanawukka lo''o. እና yawu intte biyo saatiyan a giigissosaa baana gishshawu giidi haara o kaseta yedday salaabeti. እና keehippe lo''o woga yeddadasaa yeddidoogee lo''o. Baada qassi haraban boshettada qassi hin cinqqiya guye zaarada ehenna mala hegaassa. Taani a beenna aggiyakko lo''o shin taani giidoogee hegaassa. Waagay issi gallassay naa''u gallassay attees giishin xalahee iita. Woy aadhdha wol''aysikka gaana yeesha. Yeeshi matan xalahee dees. Ammanttukku tana a. Naatoo likke gidennee? Yeesha ammanttukku. Taani yeesho ammanikke. Hagaa yeeshonne in qassi hagaa biineemanne ta ammanikke. Yesuusi bee ammanikke. Galbaxetti goosona. እና ከባድ hegaa gishshataassa. እና harabi baawa. Baarichi ay bichchenyinetay tumaa siyettanawu dees poori keettaappe xayin. Asay beni woygiishsho keettaa onay diyogaappe asaa onay diyogee kehaa gees. Wolaytta asay gidenne naatu. Laa haysiyakka dogaashin. Keettaa onay coo diyogaappe asaa onay diyogee kehaa yaagees. እና kase yesha ho''ettidosaa, loyttidosaa, quccidosaa, pittosaa, hiixxosaa woxxi biidi yiidi wulliya bitaniyassi ha''i yeesha baynnasa asi baynnasa yiyogee bexaam dabbaranawu dees. He gallassay gakkanaashin bexaam dabbaranawu dees. Shin inggidi aynne oottanabi baawa. እና danddayaa baaricho danddayaa inggidi darobaa danddayadasa darobaa danddayada giigissadasa. Darobaa mesmeriya mesmeriya oyttada oyttada hagawu gakkasa. Hagaappe sinttan de'iyabay neessi kabbadees gaada qoppikke. Xoossay inttena ha intte qoppido gallassaa saluwa sa'aa medhdha Xoossay inttena saruwan gatto. እና keehippe dassi giisi woga yeddasaa. እና sirggiyan daqiiqiyo sekonddiyokka immoppa era oychcha. Baarich zaatiyo daqiiqiyo sekondiyo immoppa dawala dawalada oychcha na'ee awan day awa geladi ga. Ha sarggiya sababiyan baada qassi ini biiniyaman gayttikko niyo palay biron kiyees. Wodoro ekkidi sulawu biyorippe ariba. Hagaa nu heeran issi bitanee bexam miskiine shin buggaalaa gin yeggin ha laytti masqqalay waanii gin aa masqqaloo ha layttay attuma asa gidin macca asa asho miziyoronne woy wodoruwa ekkidi sulawu kiyiyoro naa''aappe issoy xayees giidetiiyye yaagees. Na yaagiyogaa mala. እና ubbabaa genccada ayanada giigissa ichchadasa. Shin sigaatiyappe kiyana matadasa shin ha gallassiyokka Xoossay nena salaamiyan polisso. እና daqiiqo sekonddiyokka immoppa dawalada oychcha. Safarana hiqqana hiqqa minaaminttis gaydda baada qassi ha ini biiniyamaara gayttada qassi harabaa medhdhenna mala yeesha ammanttaydda duukku. እና hegaa gishshataas he zigaatiya ta hegaa gaana danddayidoogee እና harabi baawa. እና ta guwaaddenyatoo, ane inttekka intte baggaara wottiyoobay de'ikko ane wottite. Ta baggaara diya sigaatiya wottaasi. Beetesebiyaa maaddana bays, iqaa giigissana bays, iqaa yaranawu bays gays baada safaranaa Biiniyaama hiqaa yaana mati giidoogaa safara ini galla Biiniyaama beedeta palanaaniya kuttuwaa gididi sinttaa eqaa hini borttuwaa ootti wottidi qofa pugiyaagaa beedeta. Ta አንድ ቁጥሬን ከገላ tawu i beettis. Aa ini galla muuzii መሆን እፈልጋለሁ giyaagaa baricho gelissii gidee gaada aggaagaas. Naatoo ለማንኛውም muuzee aappunee? Aappunee muuzee gidana koshshii? Maccaagee naa"a, attumaagee naa"a. Oydda gidana koshshennee, hosppuneeyye? Tawukko gelenna. Eti daridosona. Korbbobba eti. Ane ta gomppatoo, ta aayee naatoo, ta michchetoo, ta ishatoo, ane inttekka hagan wottiyoobaa wottite. Baarichoy yeshoo eta soo yeddidi likkeeyye likke gidennee? Wogeeyye woga gidennee? እና ha attida gallassatun ha yeshaa beetesebiyakko hagaa giigissanawu bays gaada baada safara naagaydda baada Biiniyaaman gayttikko hara chiggiree meretti merettennee? Woy safaraappe he na'aa digganee woy ha na'iyo digganee? Naatoo giran gelidabaa. እና baaricho yeddidoogee lo"o. Yaw woga gidiyo gishshataassi aayee aawaa kushiyappe biidi ekkiyoogee woga. ደግሞ biya imattaassi koshshiyaabaa giigissiyoobay yaa haa giyoobay ubbay yaw so asaanne onne xeelliyaagaa gidiyo gishshataassi a biyoogee likke. Ne yeddiyoogeekka likke. Shin nena boorasanawu de'ees. Nena አንደኛ እኔ boorasanawu diyoogaa. ሁለተኛ qassi a beetesebiyaa maaddanagaa baada na'iya in Biiniyamaara gayttikko ini metoy merettanee agganee giyoogee taayyo sigaate. Ane intte ta gomppatoo ane odite. እና baarichoy beetesebiyaakko yesho yeddiiddi likkeeyye likke gidenee? Ane hagaa tawu malssiya immite. እና yesha qassi baarichoora de'a simmada issippe de'a simmada indegena baana soo bawusu. Hegee likkeeyye likke gidennee? Taayyo gelenna gishshataassa ane ta gomppati ubbaykka ane gelidi hagaassi malssiya wottite. እና beetesebe tanaara gidibeenna naati subscribe oottidi like oottidi tanaara beetesebe gidite. Ara isti likeya efidi isti 50 60 ubba issi mato heerakkonne gattekketi naato like addinay baawe ubba naato tanaara tana kaallena asay daroy dees. በጣም daroy dees shin like oottiyaba ደግሞ subscribe oottiyabay aybee asaayyo kiyiday naato aybee kiyiday? I wone xooma gididoy tuma shin. እና hachchi gallassa inttena Xoossay ha gallassa asaa ashshu oottees. Zillaytti Yesuusa waayiya de'iyaageeta siqilete gallassaa arbba de'iyaageeta ha layttikka hagawu baagaa siqilete gallassa hashshu inttena salaamiyan gattees. Ha baalaakko inttena hashshu gattees. እና Xoossay hagawu ha layttawu gattidaageekka layttawukka i saro gattanaassi Xoossaa woossana koshsheetis. Hashshu gattees inttena, hashshu gattees hagaa Tinsaa'e baaliyawu. Hashshu inttena Xoossay gattees yaagays ta naati.